Mir brauchen Iech. De BBC Résidence als Basketsclub, wéi vill aner Veräiner, funktionéiere mat Benevolat. Dat heescht Leit, déi dofir näischt kréien. A mir brauchen ëmmer méi där Leit, fir datt de Club ka funktionéieren, datt mer kënnen eis Jugendaarbecht maachen, datt mer och kënnen eis éischt Ekippe lafe loossen. An dofir brauche mer Iech op ville Plazen. Zum Beispill als een, deen mol hëlleft op engem Weekend fir d'Buvette lafen ze loossen, d'Buvette och fir d'Jugendmatcher, dann awer de Sall preparéiert, um Dësch och present sinn, a villen anere Funktiounen, der Keess zum Beispill, an esou weider. Oder Dir mellt Iech fir de Comité, well och do brauche mer Leit, fir z'organiséieren, fir ze hëllefen. Dat ass keng Aarbecht, wou een elo permanent drun ass, a jiffweree kënn do no sengem Choix an no senge Méiglechkeeten och matman. Mee och dat ass wichteg a mir hoffen Iech elo deemnächst bei eis ze gesinn a mir hoffen och, dass mir Iech konnten iwwerzeegen, fir bei der BBC Résidence matzemaachen.